Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Di masa saat ini juga kesehatan adalah penting untuk menunjang kelancaran aktivitas kita semua. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar bareng-bareng mengenai pilihan upgrade apa saja di Lenovo ThinkBook 16 G7 IML. Nah, untuk itu kita semua akan mencari tahu apa saja yang bisa ditambahkan di laptop ini. Oke, seperti biasa, langkah pertama teman-teman harus membuka bagian cover belakangnya. Nah, ini dia. Teman-teman harus mencopot baut yang berjumlah 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ada 9 baut yang harus dicopot supaya bisa dibuka cover bawahnya. Dan setelah dicopot, teman-teman juga harus mencongkelnya bagian sisi-sisinya. Bisa pakai seperti SIM card atau alat seperti ini. Nah, teman-teman tinggal pilih yang sesuai dengan keinginan. Oke, ini sudah saya buka dan ini dia penampakannya. Nah, ini dia teman-teman penampakan setelah saya buka cover bagian bawahnya. Terlihat bahwa susunannya sangat bagus dan rapi, dan di sini terlihat ada seal yang menutupi. Kita lihat dulu alas dibukanya seal ini. Ya, sudah saya buka. Seal ini adalah penutup RAM, dimana fungsinya sebagai pendinginnya teman-teman. Nah, ini pendingin RAM supaya mengurangi panas. Oke, kita lihat untuk selanjutnya bahwa laptop ini mempunyai pilihan upgrade. Yang pertama, RAM. Di sini ada 2 slot RAM, dimana teman-teman bisa menambahkan 32 GB per slotnya, karena totalnya bisa maksimalnya adalah 64 GB karena sudah pakai prosesor Intel Ultra 7, dimana bisa support untuk RAM-nya adalah DDR5 4800, 5200 dan 5600. Nah, jadi bisa maksimal teman-teman. Oke, kita lihat dulu untuk RAM-nya. Kita lihat dulu bahwa ini mereknya apa saja. Nah, ini dia. Untuk RAM-nya merek SK ini 16 GB dengan kecepatannya ini dia 5600. Oke, saya pasang kembali bahwa untuk laptop ini mempunyai 2 slot RAM, dimana teman-teman bisa menambahkan sampai maksimalnya adalah 64 GB dengan DDR5. Kemudian pilihan aku yang kedua adalah menambahkan SSD, dimana SSD-nya ada NVMe Gen 4, dimana punya ukuran 2280. Nah, di sini ada tambahan bautnya dan maksimal adalah 1 tera teman-teman. Dan tidak lupa untuk SSD bawaannya adalah 2242 yang pendek, dimana sudah Gen 4 juga, dimana bisa diganti. Nah, dari sini teman-teman bisa punya pilihan bahwa laptop ini punya pilihan upgrade yang sangatlah beragam untuk SSD-nya. Nah, oke ya. Dan dengan ini teman-teman bisa tahu untuk apa aja yang perlu ditambahkan sesuai dengan kebutuhan teman-teman. Nah, saya ulang kembali bahwa laptop Lenovo ThinkBook 16 G7 IML mempunyai pilihan upgrade. Yang pertama adalah RAM, dimana tidak ada RAM transodar, sehingga teman-teman bisa menambahkan yang maksimal adalah 64 GB per slotnya
32 GB, dimana support DDR5 sampai 5600. Kemudian pilihan aku yang kedua adalah SSD, dimana teman-teman bisa menambahkan SSD menjadi dual storage, yaitu 2280 Gen 4, maksimalnya adalah 1 TB. Dan tidak lupa bisa juga mengganti SSD yang sudah terpasang dengan 2280 maupun 2242, maksimalnya adalah 1 TB juga dengan Gen 4. Nah, dengan ini teman-teman punya wawasan untuk laptop ini untuk kebutuhannya apa saja. Oke, itu aja teman-teman. Jaga diri dan kesehatan. No hate and cheer.